Lukurokni jwngjal-jarao lukurokni samo tongnai. Lukurok haphangni sepsap nangui tongkhe lukurokno haphangni sepsap rwnani o barjano twiwi kholao ongkhormani. Tabukbo barjatwi lukurokni bagwi samung tangwi tongo TTADC ni MDC Borong Gwnang Robindra Debbarma. Abaikhe saktharjak ni bagwi no lukurok twi torwi twi thangwi kheto khlainani jwngjal kwlai tongbaikha hwnwi koktwma manwi no. Sangorongshalo 1 nong Simna constituency ni bisingo khopjak Meglibon BC dol doli parao thangwi berai naikha visit khlainaikha TTADC ni MDC Robindra Debbarma tei je twi longmui tongmani o twirokno bahai katirwi lukurokno hukba eba kheto khlairewi mano. Abono twi saktharwi no TTADC haphangni bwkhak twi tabuk samung khlaijagwi tongkha MDC ni saktharmani bai. Tamo saka khlainani lukurok MDC Robindra Debbarma koktwma thumnairokni bwskango. Hambai sini media romo tini palung yakwa bagiriman bagui tini singoro hai sokoja Meglibon village committee bising kaijak doldoli awaro mo tisan bumu Bormasora mo ekdom aing sakan sin phayo oro bisi burum thikai ban rok rujagya ngmani bagui yango prai koyek sokani দুই তিন সকানি bai thaglak pura doldolini yang khaksa borok borok mai muima boria abono wansugino edisi hapangni ngei TTADC ni khoroksa ang adong ngai aw elakani joto tisaragono omohai je tongmano wansuga mai bornani bagai simipano oro kaisa omohai kai pela sighting plus haluma jaga haluka inya kai tawarot tampera wajagi tongo ar kon jaga chung puila jenai mani abo kai 3 rijang nai ngai omo hai khai je tabu khlai tongmani oro sudu o elaka simiche kaitham oro ban omo ke maru komo bai tabu chung ko ekdin age bo thangi nai aro almost complete khari khaborok kam asik kes borok tanglaikha karon pura wasul tosul pai joto lebar tebar buinai haro kakrok lulai tongo atabu oyango lomdi engoni rangtisa kata sora ayengo bo prai 4 jaga ban semani haitai mai ma boria tonglak asa khlayo mai borimar bai nei jotono tai mukhitung thaikitung bo khaimanai amai khlai sung tabuk turuk tabuk odol dolini simi sung tabuk omo pai puilao sung lekha katla mara aro bamtino prai 250 kani jaga aro jitau gisung khlaimani oro 250 kani ni jara gotongnai rok krishok rok jara hukbar khainai borok ta tuini sep mannai jeta bor phayuka tai saka tak thangunai abon pore ta kaise bisio sung thanai paithako sung yang aprang khoro aro je lama khamya ka khlaibai mani a jaga tabuk duita punga sajak GCB sajak aro tabuk tini hor sal tini samung tangnai borok aroni borok school thangmalia bazar phaimalia khub borok jingjala tong aro bo antini tini simi kam choli tongoni khanao tak thanai hambai।